isang maestro nga nagisuro iti baryo iti Urdaneta, Pangasinan, nga nakakita no kasanoy tirigat dagiti ubing nga mangayat nga giskwela iti sekundarya. Tamanipod kadagiti baryo mapanda giskwela iti ili nga magnay ti bantay, karayan, kinawatiwat kinakikid nga dalan. Tapno makadanon dalaeng kadagiti ili nga high school na. Daytoy nga maestro ket isu ni Dr. Pedro Orata. Manipod Urdaneta, Pangasinan. Napanunot ni Dr. Orata nga masapol nga maadaan di high school kadagiti baryo tapno saanen nga madagsinan dagiti naganak. Kinkastamot nga saan unay nga marigatan dagiti ubing nga kayat na ti mangituloy iti panagadal na iti high school. Ket makaeskwela oray saanen nga mawanpay iti ili. Sungayn lunga-lunga road ni Dr. Pedro Orata panakabukol ti maysa nga gakat iti Kongreso iti 1969. Daytoy nga gakat ket napauluan ti Barrio High School Act No. 6054. Daytoy nga gakat ket dagos nga inaksyonan ti Kongreso ket naipasa kinaaprobaran gaputan na pintas ket matulungan dagiti adu nga ubing nga kayat na iti agadal ti sekundarya. Gapoy ti dayta nga panakaidaulo nga maluktan ti high school kadagiti baryo. Naawagan nga ron ni Dr. Pedro Orata nga ama ng Barrio High School. Gapoy ti daytoy nga akta republika. Isumeten ti panagrugi iti panagdawat dagiti adu nga baryo ditoy Pilipinas nga may kanday ti high school gaputa mapalaganan di naganak magpaeskwela. Taidikot pribado ti kaduan ng eskwelaan kinadayo. Adamat sa magmamano nga publiko nga pagadalan iti daytoy umuna nga distrito iti La Union. Nga kas ti La Union National High School San Fernando. DMMCA Bacnotan Provincial High School ti Bacnotan. Balawan Provincial High School ti Balawan. Indonya Francisca Laksamana de Ortega Memorial National High School ti Bangat. Gaputa dayong ditoy lugar tayo iti ili nga high school na. Naisingasing nga rod ni Sir Santiago Dumalyang agdama nga supervisor iti distrito iti Sudipet nga mabalinmet nga agkid daw dagiti opisyalis ti PTA kin barangay nga may kan ti high school ti Duplas. Tanom maadaan ti high school ti Duplas makaadal tumeten dagiti adu nga ubing nga mayat na giskwela iti high school. Gaputa may sa kadakulan alapod ket pinansyal kin kinaadayo pay iti lugar nga high school na. Nagustuhan nga rod dagiti naganak dayta nga singasing sunga saan dan nagtaktak pay. Nangaramid nga rod dagiti opisyalis ti PTA kinti kapitanis tinagkadwa nga barangay ti maysa nga kiddaw nga maadaan ti high school ditoy Duplas. Nagkakadwa nga rod dagiti opisyal ti PTA ti elementarya ken barangay nga idawluan idi Deputy President Martin Gayen. Apo Filino Buking, kapitan ti Duplas. Apo Benjamin Lukingan, kapitan ti Bulalaan. Muna nga rod ngayon pandaday tangakid daw, kinday di Apo Mayor Jose El Macosi. Gaputa isu iti agdama nga mayor ti ili ti Sudipet. Nakunamot day di Apo Jose Macosi nga mapanday-panday ta nga surat ijay Kapitolyo. Kini Apo Gobernador Juvenal K. Guerrero. Nga isu ti agdama nga gobernador iti probinsya iti La Union. Naawat ket dagos nga naaprubaran day tangakid daw nga maluktan ti high school ditoy Duplas. Ti bulan ti Marso 1972, may pag-isumet nga nagbalin nga naisingayan nga bisita dagiti graduar ti grade 6 ni Miss Evangeline Helen Gayed ket naamamo nga rod ni Apo Santiago Dumalyang. Kinaipag-isupay tatiin graduar na ket high school teacher. So ngayon dawat nga rod ni Sir Dumalyang kini Ma'am Helen nga numaluktan ti high school isu ti mangisuro ti umuna nga tawen iti sekundarya. Wenno umuna nga agbalin nga maestra kadagiti kayat na iti agadal iti high school. Saan nga rod nga nagtaktak dagiti opisyalis ti PTA nga nangitrabaho kin nagtitinulong nga nagrecruit kadagiti mayat asumrek iti first year. Kadagiti kalkalpas nga nagraduar ti grade 6 kin oray pay kadagiti nataengan basta mayat na agpatuloy ti high school mabalin nga sumrek. Naluktan nga rod ti umuna nga tawen ti high school ditoy Duplas di 1972. Gaputa awan ti pasdek a pag-eskwelaan dagiti first year inanusan dati siya ti elementary iti likod ti stage. Ket ti umuna nga maestra wenno payor na ket awan sabali no saan nga ni Ma'am Helen Gayed Padjos. Insuro na nga rod amin nga subject iti first year. Ket dagitoy ti nangirugi kinangilukat ti high school adda 30 da amin. Duda dagitoy sumaganad.
Fernando Ablao, Rudy Gayed, William Sibat, Mario Ayangod, Mauro Baldo, Freddy Sungay, Modesto Puntawa, Abraham Ungugan, Pasito Lanoy, Abilino Lukingan, Eliezer Gayed, Ruben Ringgor, Elizabeth Kilaman, Rosita Balisong, Jose Languyan, Larry Ledda, Ponchito Kudaw, Sotero Mendez, Emilio Dapig, Efraim Kudan, Francisca Lukingan, Mercedes Intay, Matias Palasi, Mauro Kupatan, Edwin Kilaman, Rosso Buking, Rogelio Dongso, Helen Dapig, Libby Luking, kin Adela Andade. Saan nga amin nagtuloy nga nag-eskwela dagitoy? Ada nagsardeng kin remwarmet dagiti daduma. Adot nagsardeng gapu iti pinansya, ta idi ket ti estudyante iti paggapuan ti sweldo ti maestra. Ti tuition ti maysang estudyante dinaluktan ti high school ket agbayad ti gatad a 70 ti makatawid. Tapno adda mayted nga sweldo ti mangisuro. Ti may kadwa nga tawen ti high school idi 1973. Nanayunan ti mangisuro, isu ni Maestro Jose Camilot nga taga Santol, La Union. Naluktanan ti may katlo nga tawen, 1974. Adda man ang nagraduar nga high school teacher ditoy ayan tayo ket simrek nga rod nga maestra iti high school. Isu ni Ma'am Imelda Dalog, isu na ti nagbalin nga first year advisor idi 1974. Ket tinausar nga kwarto ket nagadwa daytoy shop iti tinitid nga bululaeng ti beddeng na. Isu nga awan ti ari denggan, gaputa amin nga ibagbagan ni Ma'am Gibanger nalatak nga mangeg Gibanger. Narigat ti concentrate kadagi si isuro ti maestra. Babaen ti records ket awan pay ti third year iti tawen 1974 to 1975. Gaputa awan ti mangisuro ta saan meten nga nangisuro ni Sir Jose Camilot idi. Adda sumagmamano nga rimwar nga napanag-eskwela nga mangituloy ti panagadalda idi. Ngem adulat tamet tinanguray ti panakalukat ti third year. Ket iti simaruno nga tawen 1975 to 1976. Naituloy met lang ti third year gaputa dain may na inayon nga mangisuro. Isuda Ma'am Josephine Valdez iti Old Central Sudipen. Kin simaruno met idi da Ma'am Meli Bulagay San Francisco Norte Sudipen. Ni Ma'am Leticia Ponard ti San Fernando City. Kin Ma'am Telma Rosario iti Bawang, La Union. Ket idi 1975 nagtitinulong dagiti naganak ang mangobra iti temporaryong eskwelaan ti high school. Tapno da pag-eskwelaan dagiti ag 4th year. Tin nakaipastekan na ket ti agdama nga ayan to high school ita. Dagiti nayubra nga materialis ket nagapu idi iti daytay eskwelaan nga gabaldon nga adda iti Duplas Plaza. Ket iti panagpatuloy nga rod iti high school, nagiinnapal meten dagiti naggraduar iti grade 6 idi. Gaputa kayat damet iti ag eskwela ngem gaputa awan pagbayad adot saan nga makapagpatuloy iti high school. Gaputa mandi dagiti daduma nga naganak nga pag-eskwelahan dagiti anak da. Ngamin adda dagiti naganak nga ay sus agyan kala di talonen apan kala manggeden makiasawa kan tumet laeng. Awan ti pagbayad mo paggalam ngay adda kam lay di talon tumulong kala ngen kas jay ti bagbagada idi. Ngamin saan met nga agpapaday ti panunot dagiti naganak. Dagiti met mangisorsoro kayat dangag patuloy da ko maamin dagiti naggraduar iti grade 6 ditoy. Kastamet nga panpay idi iti maestra iti malikliko kin badang. Tapno apan ag-recruit iti ag-eskwela ditoy Duplas. Ngamin masapol nga adot ag-eskwela tapno saan nga agsardeng daytoy high school. Ngem kaasi ti apo, gaputa daytoy ti kadaywan nga eskwelaan iti high school ditoy ili ti Sudipen. Uray no basit iti population idi ta adda pay ti 10 ket 2 nga estudyante laeng iti maysa nga klase. Ket saan nga naisardeng. Dakkel unay nga yaman ti kaadda ti high school ditoy Duplas. Gaputa adu-adon iti naitulong na nga saan nga masubadan. Adun dagiti naggraduar iti high school ket nakapagkolehiyo kin naggraduar dagiti dadduma. Napan ti abroad dagiti dadduma, nagnegosyo kin nagtalon met ti dadduma. Idi nga rod 1977 nagturpos dagiti imuna nga batch iti high school. Adda ti 20 ket 4 da amin. Isuda dagitoy sumaganad. Ablao Fernando, Ambone Milicio, Anchita Alexander, Anchita Ginny, Balisong Lucio, Bisoy Salvador, Kudaw Ponchito, Kupatan Mauro, Dayag Milicio, Gayed Eliezer, Gayed Rudy, Lanoy Pasito,
Lukingan Abilino Jr., Mindis Sotero, Nabutil Sani, Kilaman Edwin, Sungay Freddy, Amboni Binilda, Ayanggod Veronica, Balisong Rosita, Ganyo Luisa, Intay Mercedes, Luking Livy, Kinungogan Leonida. Gaputa tilintag ket Barrio High School tinagan dagiti eskwelaan. Isu idi tawen 1972 to 1975. Imuna nga nagan ti eskwelaan ket Duplas Barrio High School. Ket idi 1975 to 1988 nagbalinan nga Duplas Barangay High School. Gaputa dalintag idi nga masuktan tinagan nga baryo iti barangay. Daytoy ket naipatungpal idi nagtakem ni President Ferdinand Marcos. Idi 1988 to 1989 nagbalinan nga Duplas 189 High School daytoy. Babaen iti Executive Order 189 idi panawon ni Apo President Corazon Aquino. Idi 1990 nagbalinan nga National High School amin nga Barangay High School. Gaputa da naipaulog nga lintag babaen iti Republic Act No. 6655 nga amin nga Barangay High School ken nagbalinan nga National High School. So nga Duplas National High School itinagan daytoy eskwelaan aging gana ita nga agdama. Iti tawen 2013 pinirmaan ni President Benigno Simeon Aquino ti Republic Act 10533 wenno makunkuna nga Keto 12 program iti DepEd nga manayunan iti duwa nga tawen iti high school ket maawagan dayta iti senior high school. Ket dagiti met dati nga high school ket junior high school. Isu nga iti agdama ket 6 nga tawen ti high school. Umunamot nga tawen nga adan naggraduar nga senior high school idi 2018. Isuda dagiti sumaganad: Jaira Boy Collado, Jade Dakwag, Nilia Angelo, Abigail Antonio, Ligaya Gillet, Rona May Dakwag, Lani Grace Dagwasi, Migan Molina, Marites Uyaan, kini Chris Ann Saira Tikson. No may papan kadagiti nagisuro ditoy, makuna nga nagsakripisyo kinaganos da iti kaadayo kinkarigat ti panangdanon ti Duplas. Aglalo dagiti mangisursuro nga saan nga taga Duplas. Inanusan da pay ti kaawan ti umno nga sweldo, tano awan ti masingirda ket awan met ti sweldo da. Talaga nga kaasi dagiti mangisursuro ti school idi. Saan payon nga agbalin nga National High School ta saan nga pumada ti sweldo da kadagiti mangisursuro iti elementarya. Isu nga rason no apay nga basit iti mangala iti kinamaestra iti high school idi. Agasem mautang pa iti sweldo idi. Gapot tunggal examination ket isu iti panagbabayad dagiti estudyante. No awan maited da awan met ti maawat dagiti mangisursuro nga sweldo da. No kunam nga awan bayad awan tites agsangit met dagiti estudyante ket masyan met ni ma'am nyay nga rod ipalubos na met laeng nga agtest dagiti haan nga makabayad tapno makates dagiti dadduma ket mapandag kumboy ti abokado mangga kin dadduma pay nga agtrabaho addamet iti agapo iti munisipyo nga 300 nga nayon jay 400 nga gapo kadagiti estudyante nga sweldo ngem maksayan pay ta saan nga makompleto kin maawat dagiti mangisursuro tungkal 3 nga bulan. Uray no kasta, inanusan latamet dagitoy nga mangisursuro iti may nagisuro. Ket idi nagbalinan nga National High School dagiti Barangay High School. Babaen iti Republic Act No. 6655 idi 1989. Naipadameten ti sweldo dagiti high school teachers kadagiti elementary teachers. Ket naisardeng meten iti panagbayad ti tuition nga may pasweldo kadagiti mangisursuro. Gaputa gapu meten iti gobyerno nasyonal ti sweldo dagiti high school teachers. Na itinaw di nga tuition ti may isang estudyante idi ket 350 pesos. Amangan kunayo ay nababamot gayam ti tuition da idi ay haan. Tano dayta nga kwarta ket katukadnan iti ribo itatta. Nagtuloy latamet iti panagbayad dagiti estudyante iti miscellaneous. Tapno masabet dagiti dadto mga kasapulan iti eskwelaan. Itoy man dagiti nangisuro ditoy Duplas National High School. Manipod 1972. 1972 to 1986. Evangeline Helen Gayed Padios. Pioneer nga taga Duplas. Isuna ti pundasyon nga maestra. Jose Camilot,
Takilong Santol, La Union, 1973 to 1974. Imelda Dalog Kupatan, Duplas Sudipen, 1974 to 1979. Leticia Punard, San Fernando, La Union, 1976 to 1978. Telma Rosario, Bawang, La Union, 1976 to 1977. Josephine Valdez, Old Sudipen, 1975 to 1978. Ruby Sagud, San Francisco Norte, Sudipen, 1976 to 1979. Mili Bulagay, San Francisco Norte, Sudipen, 1977 to 1979. At damat part-time nga mangisursuro iti elementary nga nagisuro iti high school. Kapo nga rod ta masapol na major mo dahil nga subject nga isurom kadagiti estudyante. Alejandro Bagitay, CAT Kin P6, Old Central, Sudipen. Ilpidia Ganaden, Filipino, Ipet, Sudipen. Mary Dulatre Rakidan, PE, Ipet, Sudipen. Lorita Libaw, Music, Ipet, Sudipen. Lourdes Tagaban, PE, Bigbiga, Sudipen. Helen Manabang Kablay, Upuplas, Sudipen, 1980 to 1982. Nuli Kawaing, Castro, Sudipen. Amalia Del Moral Tayoknog, Namaltugan, Sudipen, 1980 to 1982. Zosima Ordonez Gayed, San Francisco Norte, Sudipen, 1982 to 1983. Paz Partible, Poblacion, Sudipen, 1981 to 1983. Juicy Macanas, Sengat, Sudipen, 1981 to 1983. Priscilla Makusi Amuyin, San Francisco, Sudipen, 1981 to 1983. Dagitoy metod dagiti si marunong nga high school teachers. Ligaya Villanueva Chufilio, Duplas, Sudipen, 1981 to 1983. Agustina Angelo Onato, Duplas, Sudipen, 1983 to 1985. Kinidi 1988 to 2022, retired teacher. Elsa Anchita Pakidaw, Bulalaan, Sudipen, 1983 to 1992. Rafaela Moniz Navida, Ipet, Sudipen, 1983 to 1985. Lerma Dapyosen Dingayan, San Francisco Norte, Sudipen, 1983 to 1985. Salvador Bisoy, Bulalaan, Sudipen, 1985 to 1988. Juicy Lukingan, Bulalaan, Sudipen, 1985 to 1986. Adriana Arsiaga, Kalungbuyan, Balawan, 1987 to 1992. Josephine Villanueva Kak, Duplas, Sudipen, 1986 to 1992. Lilia de la Peña, Bawang, La Union, 1992 to 1994. Inocencio Lopez Jr., Agoo, La Union, 1992 to 1993. Pastor Manuel Leo Ngayaan, Baguio City, 1992 to 1996. Delilah Bulinget Ngayaan, San Francisco Sur, Sudipen, 1994 to 2003. Mario Baagan, Bulalaan, Sudipen, 1993 to 2015. Nancy Sison, San Fernando, La Union, 1995 to 1996. Mercedes Balisong Euphemia, Bulalaan, Sudipen, 1996 to present. Dilma Valdez Matro, Poblacion, Sudipen, 1997 to 2006. Efren Notarte, Duplas, Sudipen, 2003 to 2023. Ferdinand Barayero, San Martin, Bacnotan, 2006 to 2008. Julius Calosa, Bagulin, La Union, 2006 to 2009. Prissy Gakad, Bawang, La Union, 2008 to present. GC Gayed, Bulalaan, Sudipen, 2009 to 2011. Mariflor Songgay Manalaysay, Namaltugan, Sudipen, 2011 to 2015. Loida Ubar Nabutil, Bigbiga, Sudipen, 2013 to 2016. Eduardo de la Peña, Paagan, Santol, 2015 to 2023. Jennifer Becerra, Luna, La Union, 2015 to 2017. Shane P. Bisoy, Duplas, Sudipen, 2016 to present. Jeffrey Torquesa, San Francisco Sur, Sudipen, 2016 to 2025. Joseph Obra, Bawang, La Union, 2017 to 2019.
Ana Rose C. Turquesa, Duplas Sudipon, 2017 to 2024. Casilin W. Booking, Old Central Sudipon, 2017 to 2024. Mildred S. Villano, Malikliko Sudipon, 2019 to present. Jenny Joy L. Ramos, Namaltugan Sudipon, 2022 to 2023. Emerlyn A. Boyakaw, Bulalaan Sudipon, 2023 to present. Maricel A. Paplonot, Duplas Sudipon, 2023 to present. Willa D. Pajardo, Duplas Sudipon, 2023 to present. Maybelline B. Looking, Bulalaan Sudipon, 2024 to present. Rachel Gay A. Juricho, Bulalaan Sudipon, 2024 to present. Mariel V. Jao, Santol, 2025 to present. Marilo M. Lacasandili, Ipet Sudipon, 2025 to present. Dagitoy met dagiti na anos nga nag-substitute amang isurok. Susan Sagap, Cabala Union. Evelyn Makusi, Old Central Sudipon. Thomas Cruz, Bigbiga Sudipon. Maricel Ledda, Sinapangan Balawan. Laila Lionel, Poblasyon Sudipon. Karen Wilma Cudao Pimentel, Duplas Sudipon. Venus Larenas, Kambali Bagulin. Juvie Peralta, Luna La Union. Mary Grace Delfinado, Baknutan La Union. Glorina Duaen, Duplas Sudipon. Julio Sarmiento, Turod Sudipon. Donita Daon Camacho, Duplas Sudipon. April Joy D. Valdez, Bulalaan Sudipon. Kini Ma'am Maybelline L. Wyatt, Bulalaan Sudipon. Dagitoy met dagiti nagbalingan ng idauloy ta school tayo. Ni Mr. Benjamin Viloria, tagdamangay teacher iti elementary idi Maluktan ta school idi 1972. Isungayin panguluan na met ta school idi. Isuna ti asawa ni Mrs. Milicia Dupdupon Viloria iti Bulalaan Sudipon. Si marunumet da Mrs. Aurora Navarro iti Bigbiga Sudipon. Principal ti elementary kin high school. Ni Mrs. Josefa Pangot nga taga Old Central Sudipon. Ni Mrs. Norma Makusi nga taga Poblasyon Sudipon. Ket tinaudi nga principal iti nagtipon nga elementarya kin high school. Ket ni Mrs. Hilaria Ordonio nga taga Bigbiga Sudipon. Idi nga nagbalinan nga National High School. Naisina nga road manipod iti elementarya ket nagbaling nga teacher in charge ni Mrs. Ilsa Anchita Paquidaw. Manipod 1988 to 1992. Si maruno ni Mrs. Josephine Villanueva Kak na nagserbi as full-fledged principal. Manipod 1992 to June 15, 2018. Kat ni Ma'am Florabel A. Amoyen nga nagserbi lang iti maysa nga tawen 2018 to 2019 nga taga Old Central Sudipon. Naiso iti naanos nga nangipaganat get kintim molong tapno may rugi daytoy nga foundation ta school tayo. Iso nga nangirugi nga road itinapan nga tawon. Dakkel unay ngayaman kinkwa na tay may ditoy Duplas National High School. Ket manipod 2019 to 2024. Si marunumet nga nagbalin nga principal itinaanos nga ayat kin manakaawat. Awan sa bali no di ni Mrs. Lisaim Advento iti Ipet Sudipon La Union. Kalpasan na nagbalinmet nga officer in charge, Office of the Sole Head ni Mrs. Mercedes B. Eufemia. Tilasod iti makatawan katupat a bulan. May 2024 to September 2025. Ket iti agdama manipod September 22, 2025. Iti agdama principal iti ayaten tayo nga pagadalan ket ni Minerva L. Dukulan, PhD iti Ipet Sudipon La Union. No may papanmet iti patakder manipod iti siak nga eskwelahan ket imalis ta school dito akin amyanan a paset. Naipatakder nga road ti temporaryo nga eskwelahan idi. Nainot nga nasuktan babaen met iti tulong ti local government. Dagiti naganak ay dawluan ki amin nga nagagat nga PTA officials, SGC, SBO kin SSG officials.
Nausarpay dagiti inted ti provincial capital. A premyo dagiti anak tayo nga nalaingag sala iti bago dance para iti bubong. Iti batog ti office ingana jay laboratory. Nang ted pay ti LGU sudipen iti para repair. Isunga napapintas kinapasaya at ti Duplas National High School. Adu ti nagdurasan ti eskwelaan iti physical facilities iti tiyempo ni Ma'am Josephine Kak nga isu ti kabayagan nga nagtakem a principal ditoy. Nagtalinaed meten iti eskwelaan iti high school ditoy nga sakop ti elementarya ket pabaen iti dayti Apo Mayor Alexander Booking. Naited ti lote nga nangipasdekan ti high school ita nga agdama. Agin gana nga adda na obra nga eskwelaan nga nagapu iti DepEd idi 2020. Isu daytoy makitkita tayo tatta nga napintas nga eskwelaan ket agyaman tayo iti build project ti Duterte administration. Tamaysa tayo nga naikan ti eskwelaan na ket nagtalged nga pag-eskwelaan dagiti agad-adal. Gapu iti saet kingaget dagiti mangisursuro ditoy high school. Adu dagiti anak tayo nga nasaririt kadagiti pinilida nga kurso. Ket nagraduar da nga daan pamadayaw a cum laude. Nga ti kaunaan ket ni Geraldine Ungugan Garson, UP Diliman, Ruben Gayed, Dimso Baknotan, Liza Daniel, Dimso Baknotan, Emilincia Luking, Dimso Baknotan, Mariam Gawain Mautante, Mindanao State University, Ralph Jefferson Alvarez, Northern Philippines College for Maritime Science and Technology, Billy Fabro, St. Louis College, Mildred Sibat, Ilocosur Polytechnic State College, Raisa Sungay, Ilocosur Polytechnic State College, Jeremy Depdeben, Mariano Marcos State University. Saan met nga paatiw daytoy eskwelan tayo taadon dagiti patanor na nga adaan dagiti na duma-duma nga ahensya iti gobyerno kin pribado nga agtrabaho. Dagitoy dagiti anak tayo nga nakagunod ti baligi kin adaandan ti napintas nga trabaho. Dentistry, Dr. Juliet Bacati Marcos. Law, Attorney Apolinario Bagano. Veterinary Medicine, Dr. Eugene Gumo. Accountancy, Laarni Dicang Peralta. Mechanical Engineering, Marty Dicang Jr. Agricultural Engineering, Leo G. Langes. Medical Technology, Tricia Binuag Jimenez. Fishery, Rinaldo Baldo. Social Work, Teresita Nabutil Pugasen. Mining Engineering, Jerome C. Gayed. Forestry, Jess F. Uyad. Army, Adonis Banyes. Navy, Mario Ayanggod Jr. Criminology, Donald Dalog. Nursing, Leonida Ungugan. Midwifery, Libby Luking Kilop. Computer Science, Hermie Lukingan Masaspet. Information Technology, Emilincia V. Luking. Agriculture, Zini Kaslangan Corpus. Secondary Education, Agustina Angelo Onato. Marine Transportation, Pedro Gawain Jr. Commerce, Elmi Balisong Sobremonte. Theology, Lisa Balisong. Kin Food Technology, Shikaina Collado. Kastamet nga adu ti adda ija abroad kin addaandan negosyo itan. Addamot simrek iti beneg iti politika kin daddo mapay nga trabaho tapno laeng may sayangkat kin mapasaya at iti panagbiagda. Isu nga gagayem kin kakabsat iti panagdalyasat daytoy nga eskwelaan manipod 1972 to 2026. 54 years na itan. Saan nga magatadan ti tulong kin duras nga nagunudan. Kang runaan iti panakaited ti edukasyon kadagiti anak daytoy nagkadua nga baryo. Kastamot ten iti kabangibang nga lugar. Gapumit laengen ti kaadda daytoy Duplas National High School. Tanuman pay adda ti marikna panakaidasdasig no dadduma. Gaputa tagabanbantay tayo laeng. Saan nga nagpaabak ket intay naramid dagiti kabaelan nga sumaranget kadagiti adu nga rigat kin panubok. Ket adon dagiti natulungan na gapumit laengen iti panarabay ni Apo Dios. May pagpanakkel nga rod ti Duplas National High School. Makarit ko mga dagiti umili nga agtultuloy amang suporta kin mangpaduras iti daytoy a pagadalan.